Héndilla añí onoráre mesal diyum de, dóro Mongdu hoddé nanor mazé duwá bank asé. Uggúa óilde KBZ bank ar uggúa óilde Sipware bank. Bormar hókumotor torfóttun raite dine 24 gónthate 24 góntha, raitot kessú duty, dinot kessú duty di diyóre Bormar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ramzan onorár bái Royal Musa Komong Ceming. Aijja añí onorár muúntu abar házir. Aijja añí onorár muúntu endilla ekkán hotáre share goríyum. Ze hotágan foittó uggúa morotfuallá becá beci zorurot. Ze morotfuattún maa asé, ze morotfuattún zí asé, ze morotfuattún bóin asé. Tóile sair kisimor mailafuaindór baáre honó uggúa morotfuain nái. Kessúttu no kessúttu maa asé, kessúttu no kessúttu bóin asé, kessúttu no kessúttu bou asé, ar kessúttu no kessúttu zí asé. Tóile foittó uggúa morotfuallá bóli añí aijjar e hotágan dorhari mone gorír. Mailafuain hoddé hín hondilla kimoti, ar hítararé hondilla gorí hefazot gorá foribó, hondilla gorí fára diya foribó, e hotáganor añí onoráre buzáibolla cesta gorí. Aiyó añí onoráre mailafuain kimoti de, mailafuaindóre fára de, hondilla gorí diya foribó de, yíanor buzáibar agottún añí onoráre ekkán cóñço mikká mesal diyum. Cóñço mikká mesalgán óilde, one de añára beggúne siní, bank hoddé hín, foittó ekkán decór mazé, foittó ekkán zagar mazé kessú bank táke. Héndilla añí onoráre mesal diyum de, dóro Mongdu hoddé nanor mazé duwá bank asé. Uggúa óilde KBZ bank ar uggúa óilde Sipware bank. E bank e dinuware Bormar hókumotor torfóttun raite dine 24 gónthate 24 góntha, raitot kessú duty, dinot kessú duty di diyóre Bormar hókumotor torfóttun hínore hefazot goré. Hefazot goré de bank hínore dui karone. Ek karon óilde bank hín fura dectiyar rizikor uggúa házana de hétolla. Dusára lambor mazé híbare bank hoddé hínore fára de de, bank hoddé hínore pablik maincé lot no fán. Pablik maincé lot fadde ói tákile bank hoddé hínottún nokoli thiañ ól bair goríbo de híanolla bóli. Zendilla hókumote bank ore dui karone fára der, onottún de añáttuno, añár maáre, añár bóinore, añár zíyore, añár bouwore, e sair kisimor mailafuainore añárattún héndilla gorí dui karone hefazot gorá foribó. Zendilla hókumote bank ore hefazot goré, añárattún héndilla gorí hefazot gorá foribó. Zendilla hókumote duiyán mone goríyore, bank ore duiyán kimoti mone gorí hefazot goijjé, añárattún mailafuaindóre dui kisimor niyot loiyóre hefazot gorá foribó. Ek kisim óilde, zendilla hókumote bank hoddé híbare hefazot goijjé de, bank hoddé híba fura dectiyar rizikor házana de hétolla. Elaiyó onottún de añáttun, añár maáre, añár bóinore, añár zíyore, añár bouwore hefazot gorá foribó de, mailafuain ín Islam dormor házana de hétolla. Dusára lambor mazé hókumote bank hoddé híbare hefazot goijjé de, raite dine 24 góntha fára de de, bank hoddé hénanore oinno pablik manúic óle lot no fán. Pablik manúic óle lot fadde ói tákile nokoli thiañ ól bair goríbo hétolla. Elaiyó onottún, añáttun, añár maáre de bóinore, onor maáre de bóinore, zíyore de bouwore hefazot gorá foredde, alga morotfuain óle lot no fán, pablik morotfuain óle lot no fán. Zendilla hókumotor bank zodi pablik manúic óle lot fadde ói tákile nokoli thiañ bair goré, elaiyó onor maáre de, onor bóinore, onor zíyore, onor bouwore zodi alga pablik morotfuain óle lot fadde ói tákile nokoli bacca ól, nokoli fuain ól bair goríbo de, hétolla bóli añárattún mailafuaindóre becá beci ki gorá foribó, hefazot gorá foribó, mailafuaindór damoré buzí. Mailafuain hoddé íba endilla dam, zibá zendilla niki hókumotor bank ore hókumote dami mone goríyore dectiyar rizikor házana de hétolla hefazot gorá foijjé, elaiyó onottún de añáttun mailafuain hoddé hín fura Islam dormor házana de hétolla añárattún hé bafe hefazot gorá foribó. Acá gorí onorá buzí faijjón bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.